Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Amin Arkani, onora sódde Rohingya Dream. Hókkolor agottú onora zedún báiyain de aijjar video asór, onora beggúnoré juma mubarek. Hoeddin óite zin mamela soler, zin bad decót yátoba arekkán decór máze refuji ókkolore nizaibó hoódde zin hotá soler. Ar zedún báiyain de fes maror, yátoba dorhás maror, yáto ki buli hoó, zeto dhilla gorór, bad decót zaibar kucíc ar fikiror máze. Iín dhahenne, no dhahenne, nizanne, no nizanne, maror din lafonne, gunariyór, honíkiyóre nigiyé de asé né, hoi ziyán sual hoi de ora. Bout beci báiyain de sual gorór. Onora beggúnolla buli aijjar video uwá clear. Onora to hoi faro, onora báiye sabut sára honó hotá no hoó. Onoralla sabutor sáte, olodde clip no, aile clipor sáte, endilla kessú manúic, endilla kessú báiyain zin bagitta, zinore UN ottún call goríyore guideline diye, hondilla gorí tuáñra hontú interview goríbo, hon software download gora foribó, WhatsApp ottu goríbo né Imo ottu goríbo, ar har hontú goríbo hoódde hotá yián sobutor sáte loi aigiyói goi. Meherbani gorí share goríba, ar uggúa bái foijjonto no zane de bái foijjonto foóñsai diba. Uggúa bái zibáre UN ottún call goijjé, call goríyore e lockdown or time or máze híbare interview goríbolla buliyore UN e process gora cúru goijjé. Te hondilla gorí interview goríbo, hontú goríbo hoódde hotá yián sobutor sáte onorare añí buzáibolla buli kucíc gorí, onorare eçe hottú screen or máze añí deháir. Okay? Barir máze bái ibáre call goijjé, call goríyore híbare loi hotá tará hoiyé, hotá tará hoónor fore híbare UN or torfóttun diyan PDF diye. Mani duwá software download goríbolla buli diyan habos banaiyore, file banaiyore diye. Mani hondilla gorí download goríbo, hontú download goríbo, ki download goríbo, application ibár nam ki nam, hín beggún icára di diyore be cúndor gorí dehái diye. Bái ibá no buzíyore añáre buzáiye, añáre redi aiccé, hoóde bodda iín keéngorí gorá foredde, hondilla gorí gorá foredde, añí to no zani, iín añí hoóre fa, ki goróde, hondilla goróde hoi no fari. No buzó? Toi ei bái ibár ziníccán onorá zodi buzái de óile, dehái de óile, onorá yó beggúne buzí faribá. Añí bái ibár ziyán nam asé, yíanoré añí ekká gorí no deháir, kiyólla hoilé abar onorá ibár loi ore call gorí híbare zamela goríba. Toi barir máze hotá óilde, zibá PDF or máze foóila uggúa software download goitté hoiyé, híbar nam óilde, sorry, Microsoft. Play Store ot zai tuáñttu uggúa software download gora foribó, WhatsApp yátoba Imo héndilla mikká. Onorá screen or máze dehódde híba, híba download gora foribó, zodi nombor diyore tuñí mani híbar máze uggúa account create goríba, uggúa WhatsApp or dhilla, Imo dhilla uggúa account goríba, híba. No buzó íba keéngorí goríbo, hondilla gorí goríbo, hín beggún ere deháiye. Yar baade dui nomborot ar uggúa diye de híbar nam óilde Signal. Signal buli hoi uggúa application asé, WhatsApp or dhilla mikká íba yó. Toi híba yó download goitté hoiyé, íba download gorí ore híbar uggúa account, WhatsApp account or dhilla kúli rakíte hoiyé. Toi bái báiye no zane. Ótolla buli ore añí acá gorí de bout beci báiyain táiba no zano de, ar beci báiyaindor ziyán mosola asé yá, dhahenne, no dhahenne, óine, no óine, ar call goille hontú goríbo, kiyé mobile dhahá raikké hoó buli hoór, kiyé hoó de iín borbad, iín honó ham no óibo. Toi iín beggúnor sualor juab óibo, buijjó né báiyain? Añí video zin banai, híinor máze honó sobut no faile añí onorár muntu video yían no banai. Hotá buzí no faro? Toi e duwá application download goríba, ar ki buli hoó, download goillé goró, no goillé no goró, zodi UN e tuáñre call goré hoilé e duwá application download goitté hoibó. Hotá buzí faijjó? Toi ebar yar forottún e application diyan hotá clear fúni loi yar agor video máze hoilam, onoráre yían yó hoóir. Ekkán óilde OTP code, cúddor baf óileyo zodi tuáñttu gom no lager hoilé no diba. Mani tuáñr baf loiyóre OTP code loi honó sign no goré. Dui nombor hotá, onoráttun ze honó doronor zodi card asé, card yíanot thiañ rakó, thiañr ham goró, thiañ lenden rakó de ziníc óile, CVV zibá code asé, fisór dhákor ziyán code asé, e fisór dhák yían fothó mari honíkiyóre no diba, bank ezzat baade. Ar bank ore hotúnot diba en hoilé, zetúnot tuñí bank yíanor ofisor bútore asó, hétúnot diba de. Lekí zano, fori zano, yátoba tuaiyóre download goríyóre account create gorí zano, onorá meherbani gorí eddurottún céc gorí diba diba. Aijjar video eddur bái, añí acá gorí onorá video saiyóre onorá kessú no kessú ekkán noya information faiyó ar cíki faijjó, ar onorálla faida mone óiye. Ar uggúa bái foijjonto no zane de, ar uggúa zibá bái asé, íba foijjonto share goríba. Rohingya Dream buli uggúa YouTube channel asé, íbare sailé onorá subscribe gorí faribá. 70% ottu bec bái inde saá, kintu subscribe no goré. Te onorá meherbani gorí share tar no táke bálla, onorá sailé subscribe gorí faribá, subscribe goitté honó thiañ diya no foré. Rohingya Dream buli uggúa Facebook page asé, íbare sailé onorá follow gorí rakí faribá. Toi ar uggúa bái foijjonto share goríba hámaha. Toi ze decót táko, ze zagat táko, hé zagar ziyán ain kanun asé, yíanoré mani táiba. Báiyolla ekká gorí dua goríba. Bála táiba, kúci táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Bye bye. Rohingya Dream Channel.